Hello, nyob zoo ntawm no yog hnub no kuv los qhab peb ua ib co món blầu yom, món blầu lab, món blầu ntshav na, cov no na. Ces pab kov tiv tam rau kuv hab, ntawm no kuv yog Ntxhoo Yaj na. Ces peb los kiam ua yom. Ces ua ntej no ces peb muab cov ntsab tso ib hmos los, ces peb coj pem cub, cub kom es sav yom, ces peb mam rov qab coj los ua no. Tab sis kuv thaij tsis tau qhov kuv los ua kab thib yom, ua yog muab yog kua kab thib tso rau kuv, kuv siv yog kab thib ua poom na, kab thib ua poom no yom. Ces kuv muab yog kab thib hau rau kuv ces kom nws muaj ntsis npau ntau plawg ces mam muab yog dlaus rau kuv. Ces peb muab yog mov dlaus rau kuv ces peb tseem muab hlub pais hlub lug, hlub pais hlub lug kom nws ntsaum tag cov no na yom. Kom nws ntsaum tag, ntsaum tag rau cov no ces pab mas no ces tau no, yuav tau no, kom nws tsis muaj dlej na yom. No lawm, li no ces pab mas tau lawm ces peb yuav npaj muab tso rau lub tais khwb yom. Ces peb muab tso no na, ces peb muab khwb tag no, peb ua tau no ces peb muab khwb pab mas li 1 xuab moos hov yom, kom es nws khov na.